Agus mis cuiomh ag sa gobar an seahamil firstas de main ó Jerrylam céim sa dhéalaigh agus iriseoirt a bhain semá in oscail Chathail clia sa bhíine bíal sa séideag. Mar rinne a drasal ar scoil na lán dhéalaige, Gaelscoil Ainan agus Cáiste Alaí i litir canan conta hunanál, bhí na scoil na sin agus an choras omlan ina spreagú an hain. A bhí mintir bháin a hasamátú mar winter a chuig go mór a bhaimór. Tá sin Prentice Mac Award a bhí mar winter Gaeilge agus Star agam. Mar haltaí a bhí lífa sa dhéalaigh, bhí spreagú sa bhreis díthorn, agus muid món na harteiste thuirsemuid ag cumú ag ciarú agus ag ceistú. Bhí saoirse omlan curtheogainn agus muid món argaid ibre, a bhí se gcónaíonn sin le takeíocht do thuirtún, leidean na thuirtún agus nachanna cante deasa. Thóidh sé spéis agus más againn den teangaí, rud a hinsaí i mo chláigín hain go leanfainn leis a dhéalaigh ar an oscail agus i mo chéal ibre. Ní ra cathair againn ar rang stara ar teiste le Prentice Mac Award, agus bhí díosbeirtaí agus play mar chuid léithil den rang sin. Bhí sim agamsa a gcónaí a gcuirsaí stara a chuirseama ag táilt níos duimne, tré atá learna go foiil i mo chéal mar iriseoir. Bhí Prentice Mac Award in na inse sanolistún, agus bhí sé gcónaí sásta an táis na rinslinn ar go scríbhneirta a spreagú agus fásta muid a chur an món taide. Gruithí atá learna go foiil i mo chéal mar iriseoir, mar sin cibhis cáméin gan a chud rangana, agus sinna tí go má sásta Prentice Mac Award a anniuú mar winter spreagúil. Bhí cinnte bhar muinteoirí spreagúil hain a anniuú ar teachersinspire.ie.